Адэкӏэ сыт къэкӏуар? ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما إيمانا وتصديقا وتسليما. Мыри жыдоӏэ, Аллаху Тэхьэлэ Ибрэхьим алейхьиссэламыр фӏыщэу къилъэгъуащ, Мусэ алейхьиссэламми ипэжыпӏэкӏэ къепсэлъащ. Жыдоӏэ ар ди фӏэщ хъууэ, икӏи дгъэпэжу, икӏи къабыл тщӏыуэ. Хегъэщ мыбы ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах бегъымбархэм, лӏыкӏуэхэм ятеухуауэ ахэр Аллаху Тэхьэлэм къазэрыхуэупса гуэр. Къыщӏыхигъэщыр абы теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа къэзыпсэлъа щыӏэзи ара. Мырауэ щхьэхуэу ар къыхомыгъэщу лӏыкӏуэхэм, бегъымбархэм щытепсэлъыхькӏэ ари къыхэбгъэщыж хъунут, ауэ къыхегъэщ щхьэхуэу нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьа къэзыпсэлъа щыӏэзи. Аллаху Тэхьэлэ Ибрэхьим алейхьиссэламыр хъалилу ибжащ, яни фӏы дыдэу къилъэгъуащ. Мис а хъуллэ жыхуаӏэр хьэрыпхэм лъагъуныгъэ къудейуэ щымыту, лъагъуныгъэм и нэхъ ин дыдэра гум кӏуэцӏрыкӏыпауэ, псэм кӏуэцӏрыкӏыпауэ щыт лъагъуныгъэращ. Мис ар ауэдэкӏэ Аллаху Тэхьэлэм къилъэгъуащ Ибрэхьим алейхьиссэламыр, ауэ абы и мызакъуэу Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассалам апхуэдэ абы икӏи ауэдэкӏэ къыхуэупсащ жиӏэу къыхощыж. Мусэ алейхьиссэламым икӏи къепсэлъащ. Мусэ алейхьиссэламри къепсэлъэныгъэмкӏэ къыхощ. Абы и мызакъуэ нэгъуэщӏ бегъымбархэми къепсэлъа пэтрэ, щытмэ Мусэ алейхьиссэлам и бегъымбарыгъэр абыкӏэ занщӏэу иублауэ щыта, ар куэдрэ къытригъэзэжауэ щыта. Сэ сщӏэрэ ар абыкӏэ къызэрыхуэупсар адрейхэм емыщхьу мис апхуэдэу щытси, Мусэ алейхьиссэламыр Алыхьым и псэлъэгъу сэ сщӏэрэ. Аллаху Тэхьэлэр къепсэлъащ жиӏэу мис ар занщӏэу къыхощ абы и цӏэм и гъусэу и нэхъыбэм и дей. Иджы мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлэ зыгуэр фӏыуэ илъагъуныр е зыгуэрым къепсэлъэн жыпӏэу щытмэ, ар хуэмыфащэ гуэр Аллаху Тэхьэлэ иупэса хуэдэу, цӏыхухэм я зэхэтыкӏэ гуэр, я зэхущытыкӏэ гуэр Аллаху Тэхьэлэм хуэбгъэфэща хуэдэу мис апхуэдэ гуэр къокӏ арикӏи, мыбыхэм нэгъуэщӏ мыхьэнэ гуэр къихын хуейщ арикӏи, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ зыша цӏыху щыӏэ. Ара мыбдежым дей мыр къыщӏыхигъэщыр ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллах абы и гугъу тщӏар. Япэ дыдэм мыбы тепсэлъыхьауэ щытар жаӏэ Аль-Джа'д ибн Дирхьэм жерикӏи къыхощыж а тхыдэм зэманкӏэ хиджрэм илъэсищ лӏэщӏыгъуэм и етӏуанэра зыхиубыдар. Мис апхуэдэ гуэр ӏуэхум къыщыхилъхьэм щыгъуэ, мис Аллаху Тэхьэлэ псалъэу жыпӏэ хъунукъым жиӏэу мис абыхэм тепсэлъыхьу къыщежьэм щыгъуэ, абы щыгъуэ иджырикӏи щӏэныгъэлӏхэр куэду суннэр и щхьэм къыщыӏуу, нэгъуэщӏ къыхэзылъхьэр занщӏэу и пӏэ ирагъэтӏысхьэжыфу, мис апхуэдэ зэманти мыбы унафэ ткӏий тращӏауэ щыта. Щытмэ, абы жиӏар шынагъуэ, абы жиӏам ӏэджэми ухуешэ. Уеблэмэ и ӏуэхур къадым и унафэкӏэ, дауикӏи, укӏкӏэ мис апхуэдэу абы и щхьэр хилъхьауэ щытащ сытмикӏ Аль-Джа'дым мис жиӏам кърикӏуэу. Мис Аль-Джа'дым къыбгъэдихыжщ а еплъыкӏэр икӏи Аль-Джахм жери щыӏа, Аль-Джахм ибн Сафуан, мис ар абы теухуауэ нэхъ абы ирипсалъэу, абы иридауэу, ириныкъуакъуэу къежьэри икӏи ар яудэкъэпсу абы и щхьэр хилъхьауэ щыта. Абы иужькӏэ а еплъыкӏэр Аль-Муӏтезилэ жыхуаӏэм и дей ӏэпхъуа, мис а Амр ибн Убейд нэгъуэщӏ абдей къыщыщӏидзэри, мис а имам Ахьмэд и зэманым а къекӏуэкӏахэр къекӏуэкӏа. Ауэ абы ипэжкӏэ Аль-Джа'д жыхуаӏэм дэнэ а къызэрихыжар жыпӏэу щытмэ, Сабиӏэ жерикӏи щыӏэ, Сабиит, Къурӏэным и къыхощ абыхэм я цӏэр. Ахэми бегъымбар яӏауэ, ахэми бегъымбар къахуэкӏуауэ мис апхуэдэу къыхощыж. Журтхэм ящымыщу, чристэнхэм ящымыщу, мис апхуэдэу дин гуэр щытым икӏи ар икӏи уафэмкӏэ къикӏауэ, ауэ иужькӏэ зэблашыжауэ. Мис абыхэм ауэдэ еплъыкӏэ гуэр яӏэу жаӏэ. Ибрэхьим алейхьиссэлам апхуэдэу Аллаху Тэхьэлэ къыхущытыфынутэкъым, Мусэ алейхьиссэлам къепсэлъэфынутэкъым жаӏэу, мис абдей къыщежьауэ жаӏэ а еплъыкӏэр. Къыщежьэри, Джаӏдым ар къищта, Джаӏдым жиӏар мыдрей Джэхьмым пища, адэкӏэ Муӏтезилэм, адэкӏэ Нэгъуэщӏ. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джамаа Къурӏэным къыщыкӏуар, Суннэ къыщыкӏуар дэ дытекӏыну, къыщыкӏуам дытетынущ жаӏэу. Ауэдэщ я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр. Ахьлу Суннэ уал Джамаам я гупсысэкӏэр къыщыщӏадзэр Къурӏэнымрэ Суннэмрэ и дей, нэгъуэщӏыпӏэ и дей. Къурӏэнымрэ Суннэр ядж, щӏаджыкӏ, псори зыхуахьыжыр икӏи мис абыкӏэ гупсысэр зытраухуэра, армырауэ нэгъуэщӏ диным е нэгъуэщӏ еплъыкӏэ гуэрхэм теухуауэ ахэр щӏэбджыкӏрэ итӏанэ Къурӏэныр абы кӏуэцӏрыбгъэкӏыжу ар захуэкъым, ара гъуэщэныгъэ щыӏэри къызытекӏыжыр. Ибрэхьим алейхьэссэламым тепсэлъыхьа, Муса алейхьэссэламми дытепсэлъыхьа тӏэкӏура? Адэкӏэ сыт къакӏуэр? Тепсэлъыхьа Мусэ. Нтӏэ, уэ къакӏуэру тепсэлъыхьмэ дауэ плъэ? Тэмэм, иужькӏэ и гугъу тщӏын Мусэ алейхьэссэлам къыхэщыну къыщӏэкӏын иджыри. Абы Мусэ теухуауэ нэхъыбэу дэ къыхэдгъэщыну дызыхуеяр а епсэлъэныгъэм теухуауэ зэпкърытхащ Алыхьым жиӏэу щытым.